Media long press kito kara long pen drugs pen bang kito matum police redeng kaching nang. KSA claim barim anparta seng bang tumapan langplot WKSA kiseng tumapan kapin rem ex KSA. International Conference on 50th KYF Amai Karbi Anglong Thomas Council CM Marideng Pen Kangpu. Karbi Anglong Live Prime Time Birta Long Peneli Sami Beauty Pepi Pinia Birtang Ton Pen Arjupanik Town. Khatkhati Police Station ang Kanglapen, Karagaon Police Petrol Post Arlo, Karagaon Rana Bostia Longpen, Pirangki Press Kitok Akara Longpen, Drugs Pen, Bangkit Hon Tumapan, Police Atum Nep Inang Ponlong Pusi, Birta Ribdunlo. Birta Kilong Donatengke, Police Atum Kai Kita, Kachirok Tokpen, Kiduajok, Ihum Spresso Kilok Apan, Kidamtang Pinangar ni Malompen, Kahonti Kidukojok, Khatkhati Police Atum Langchari Pompenajok, Pini Anke, Ang Tek Pompen, Nep Ponlongdo. Pini chitini phai inpoyani anero por phai krehini ram minute fike patroka por malom khatkhati police tum kiton kilang do bomhut isi joy pen birtalong si SDPO Rustom Raj Brahma kija ponalong OC Nitu Saikia SI Jitumoni Saikia ASI Pankaj Saikia lapen ari sangho tum pen chilangsi Rana Bosti Idon Anwar Hussein Himalong kakuruk dam ahut ihum press pukito Espresso AS 314291 Karakilo kalong pen drug sabona home ihom neponlong lo. Kineponlong lo drugs alina phai gram cray sira tobor phaive nerkep phaive lapena solong pen inut ahok hi pirangkiamen Sahil Munda ahem gotom bosti lapen arisanghu Rohit Roy Samsul Nehar banghini tumapan nep innang ponlo lapen mobile hubphota long phone Kachinang check bangkit home lapen ahem pu car mobile pen non khatkhati police atum chipari deng ponsi hem kangsam bipon fake reporter Sahil Munda ke ajir ding thrui pen drugs pen aron re por ki pon trong hu bom pusi birta ridumlom tason thak sinon malom pinang akimya bang photum phirangki chekrongsi phirangki amen pen pharmacies thruya the go down lang ogagari thingpi gari hotel malom along damsi tangka ke hang pawai ak lapen aju amek jang wang we pin kapuri lasoma phirangki atum tado Lahai kadu का व्यालाम पुलिस तुम के लांगपांग चिंपोनंग जिलांग हम लोग गाड़ी तो इस रास्ते से रात को गाड़ी चलता है दिन को भी गाड़ी चला है हम लोग को तो पता नहीं है कौन गाड़ी किस काम में जा रहा है लेकिन आज पता चला कि इस गाड़ी में 2 नंबरी बिजनेस ड्रग्स का बिजनेस होता है ये अब प्रेस का गाड़ी लिखा है हम लोग तो हो सकता है कोई रिपोर्टिंग के लिए जा रहा होगा कुछ काम के लिए जा रहा होगा यही सोचता था लेकिन आज जाके उस गाड़ी का अंदर में ड्रग्स मिला तो अभी वो जिसको पकड़ा गया वो बोलता है रात में दादू तानता है दिन में ड्रग्स उठाता है बोल रहा है अभी हम लोग यही सुनने मिला इससे ज्यादा तो और कुछ नहीं जानते আজি এতিয়া 11:30 বাজিত ন 11:30 দিনত এই গাড়ীখন পুলিচে ৰখাইছে মোৰ ঘৰৰ আগত আৰু এইটো গাড়ী সদায় ৰাতি দিনে আপ ডাউন কৰি থাকে 2 বাজে 3 বাজে 11 বাজে 12 বাজে সদায় দেখা পাওঁ এইটো গাড়ী এতিয়া এইটো গাড়ী আগত সদায় Bukajan penanantirang Karbi Anglong Live. King Tulonang Longri Paklarunang Pualam TPNC Kalitang Protap Chandra Tokbi Kalitang Gandhiram Timong Lapen Karbi Anglong Thekre Muchot Abang Photum Karbia K Rainang Ji Pumathasi Parokre Sirkebra Phukebra Sirkeb Mate 1959 Aningkan Jakhong Chikloni Phai Inkorai Siani KSA Mahang Patheklo Nona Poralang ni Tumapan Dong Thip Lapen Aman Pithek The Kimatha Thek The Pen WKSA Kisenga Bang Piatum Do An Lapen Kachirab Dona Bangpu Do An Tumapan Sodak Pen Nilitum ex KSA Hampang Pen Sodak Pinrem Lopusi Pirangkia Mailong ex KSA James Hanse Jailo Lasom se Birta Pachitak Abangpu Chandra Singh Rongpi NE Karbi News ke claim Abangpu A Oradur Kahingno Angjer Kachini ne Mate Kursenema Abangpu si ex KSA Group Mate Abarim Locharlia Song Alam Thangna Chini ne Pinpen KSA alumni Midasai Kang Pulapen
sai ke pachun jelong KSA aro kaprek wa birta ke pachita lapen Karbi ara tu manghu prong nu abirta ke pachita aputhak sodak pen pinrem nu puta alangli jailo alangli sona bangphu meklang nu lang no munit asona son birta ke paklang ke Karbia khephan aman ke jordu lasi bangso bangphu ke paklang abirta ke Sulangdu Karbi tum kilang nangji kalisi Karbi hampha tum sodak pen ingsai paminangji non hejong WKSA ke sengang jera tumaphan nili tumahin pen kachuning rialam ke napuhenlo nangli tumjong si KSA phan ching honduk lapen kachingrum nangji alam pin khadunji plote WKSA seng sidet nangji bangso song prabjin pen chipri mate withdraw nangji lapen chipahem phu abang phiatun KSA ke claim ninghang plote KSA do bomalong le chirap chitudun si khela pen longri pakhladu nangji puta phirangkya mailong hanse sangho jailo ex KSA group mate Karbilo Charlia songlong claim bare matuma hamphang pen Klardak Karbiarar phan ki pachini kangtung ke KSA alumni meet puke KSA akaprek ke thak song kali KSA abarin ke doan ajirding thrupen kachi tonglong le kachi tengni do olo bangsolam pensi KSA alumni meet mate KSA claim bare mangbong chingtung char yalam thi atengsi kewangji phaikunia chiklo ni phai kep ani mai ki duje phansi ke seng chot puta phirangkia mailong alangni pachini KSA alumni meet kirikamame ke sengke bangso sai ke pachunje phansi ke seng lapen government boys higher secondary school athingno study circle office along sai kangpu ke KSA alumni meet ke pachunje phan malongso sai hem mate office chot ladak song ki mikangpu kwalam Karbiara tum mathanang ni puta Klardakalam phirangkia mailong KSA alumni James Hansi paklangpong KSA kachingrum along nilitum ke kaike ninghanglo lapen mentu se kachingrum jima pusi chonghongdinglo phirangkia mailong Rajendra Kramsa penchinglo kapre KSA songja bari matum chitong tun welo keing turlonang longri paklarlonang pu alam tp NC Kalitang Protap Chondro Tokbi Kalitang Gandhiram Timong lapen Karbi Anglong Thekre Muchot abang pu atum Karbi Akhe Reinangji pu Mathasi 1959 aningan 21st July Karbi Lo Charlie Asong Mate KSA amhang pathek pon lo alang litum aphan dong thip lapen aman pithek the kematha thek the pen WKSA ke seng abang phi atum doan lapen kacharap dun abang pu doan atum aphan sodak pen abarim Karbi Lo Charlie Asong Mate ex KSA aham phang ahin pen sodak pen pinrem ponlo birda kepachetak abang phu Sondro Singh Rongpi Northeast Karbi News ke claim abang phu aot adur kaheno angjir chichini ne kur senem abang phu si ex KSA group mate abarim lo ke Charlie Asong alam thangna chini ne pin pen KSA alumni meet asai kangpu lapen sai ke pachunji asong KSA aro kaprek pu birda pachetak pon lapen Karbi arat atum manghu prong lo pu abirda pachetak aputhak la sodak ben pinrem ponlo alang lison abang pu meklangno no langno amunit ason birda ke paklang ke Karbi akhe aphan aman kilorlo lasi labangso bangphu ke baklang abirta ke solangdo Karbi atum ke klang kelang nangji kalisi Karbi hamphang atum pen sodak pen ingsai pon pame nangji non hejong WKSA ke seng pon angji atum aphan neletum ahin pen kachuningri alam ke lapu henlo nangletum jongsi KSA aphan chinghonduk mate kachingrum nangji alam pinkhat dunji pulote WKSA sing sedet nangji apotlo bangso asong ke prabjin pen video nangji lapen chepahem phu abang phi atum KSA ke claim ninghang pulote KSA dobom along le cherap cheto dunsi khela pen longri paklar dun nangpo lapen KSA X group mate Karbi Lo Charlie Asong abarim ahamphang ahin pen Klardak pen Karbi ara aphan
Pachini Kangtung Alam ke Lapu Hanlo KSA Alumni Meet Puke KSA Akaprek Ketak Pu Asong Kali KSA Abarim ke doan Ayerding Ploipen Kacetong Longle Kacetine Doolo Bangso Alam Pensi KSA Alumni Meet Mate KSA Klem Barim Angbong Jingtung Chari Alam The Pensi Kevangji November Tarik Kep Arni Mai Kidoji Apansi Keseng News Report Karbi Anglong Live. Chiti ni phai kre serke pen kipang chengpon ni phain koyan nini pharman phoke pangdeng Karbi risonim so rongaje ke talona puthak so mindara dangalong kipache thangdun thekjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council pen patir PC Center for Karbi Studies atum cherap chitu dunsi Arboretum Cum Craft Center dipholong conference amai pedopondo ni phai kre serke pani ada por phai serke pa por pen kang pomai padusi Aluhiaman pen ga chitong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Piliram Rong hang chitong dun si main pu pipondo bangso mailong the mythic story of Kajirong hang pipu alo thui tame Karbi Anglong Autonomous Council CM ari deng pen in pupondo bangso phi puthot mai pedo ponthusi phuke pangdeng Karbi risoning so rongaje kitalona puthak adet kaprek pen ke wang pen video conference pen tame bangso mailong chingki chingwai pondo Sumindara dangalong Karbi risoning so rongaje kitalona puthak laan so se ke pache thangrun je phan puma thaponsi bangso mai pen isi documentation kaselam ponje phantami chiparai pondo India long Belagir University scholars and Chenglong vice chancellor Tadu professor lecturer the participants that Karbi Anglong tabe pinan intellectual committee that participants daily to a culture model to chitang giba dirthi hei thi long kapeli dun je pan ni Karbi Anglong to mas super body concept kang pulong दूसरा एरिया के यूथ को भी सीखना चाहिए कि कैसे उसका उन्नति होगा, कैसे उसका विकास होगा, उसका कल्चर को बचाना है, उसका संस्कृति को बचाना है, उसका भाषा को बचाना है, उसका ड्रेस को बचाना है। वो खत्म हो जाएगा तो बहुत खत्म हो जाएगा। So I'm very happy to share you that Karbi Anglong Autonomous Council has taken right step for the documentation of Karbi history, culture and identity. So under this task, so we are conducting this seminar to document 50 years of Karbi Youth Festival. My colleague, this is a very, very important opportunity and platform to share with the wider world, broader people in other parts of the state, of the region and of the country also, to let us know more about the Karbi people. And in that sense, I congratulate the Karbi Autonomous District Council for holding this kind of meet, an international meet no less. News Report Karbi Anglong Live. Kiwangji prechik lo ni phai kre sipen kre ke thom an suri ni ran ko rapli ZKYF chengbong lang sibu khlamlong jengkha zonal committee hin pen paman ponpo bangso baha phan khironi LSM farm IBLong ada por phai ke por pen mai pang chengpon bangso melong bidisar sikari kathara hin pen mai ja ponsi me ke phalam thi barin kongchun bang sar ik rong phar pensi lam thi pachini pondo labang so melong zonal committee ar pu kimi tame chelar pondo akimi zonal committee atum ningkan hinge pharman hawara me chari ponje phan me phu dhon sing tiso kongchun bang dhoniraming leng lapen kiwangji zonal festival pharman reception committee ke seng ponalong me phuang hoi dhon sing dera lapen kongchun bang durga sporting tu hindo bangso habar karbiarat an alang itu malong kachirap chitu dunje phanta chuning ripon Puthot chitia chiklo ni phaing koyani joint executive ame ing ni ponje phan puta chingwai pon Khironi pen mohanteron Karbi Anglong Live.
Pinya birta ke lapon si kang ton poniglong kardong.